Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai na Viti FM Facebook page. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi. Itavi cava ga duidui e dau qarava tu ena yakavi vinaka edai, sa vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni aua ni Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai na yasana e 14 na noda Viti, ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni dau vata voli tu mai ena yakavi vinaka nikua. Biuta tiko mai na nomu veinanumi ena yakavi nikua, na veinanumi ena sere, biuta mai ena yakavi vinaka edaidai, kei na yacamudou, na vanua cava o sarasara tiko mai kina, rawa ni na nanumi kemudou yani ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tu mai ena live stream na yasa ni vuravura cava ga o ni dau vata voli mai kina, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Na kena levu ga na kena vinaka, na yacamudou kei na vanua dou vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua, biuta mai. Vei kemudou na lewe 13 dou sa sarasara tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, kakua sara ni vakaweleweletaka. Rawa ni biuta tu mai na yacamudou ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tu mai na live stream, yasa ni vuravura cava ga ni sarasara tiko mai kina ena yakavi nikua, sa vagolei tu yani na vakanuinui vinaka levu ena itavi. Cola vina, cola vina vei Savenaca Tagane, bula vinaka. Male, Kauta Resort mai na yatu Yasawa, na vakabula tu yani vei Male Lili na Silasila. Ei, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei kemuni na sarasara tu mai ena veiyasai vuravura tale eso, ni dau vata voli tu mai ena yakavi nikua, sa vakabula tu yani vei kemuni ena aua ni Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai. Kalougata tiko ena vuku ni veitokani, vinaka vakalevu na dau vata voli mai, da vakavinavinaka tale tu ga vei Total Energies ena vuku ni nona veitokoni. Asalaia Lefago. Ei, bula vinaka OB, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara mai na yakavi nikua. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E, vinaka vakalevu sara Total Energies ena vuku ni veitokoni ena yakavi vinaka nikua, na aua ni vakadromu siga na Suru na Belo kei Total Energies. Ena yakavi vinaka nikua, biuta mai na nomu veinanumi ena Viti FM Facebook page live, eda sa veiraici sara tu ga e matanavotu. Ena yakavi nikua, biuta mai na yacamudou ena comment section. Ena yakavi edaidai, qai vakarogo na Viti FM mo na rogoca kina ena yakavi nikua. Na vakabula tu yani vei Lomax Segati, bula vinaka, vakatalega ki qo sema sara tiko mai Santa Rosa ena yakavi nikua, Savenaca Tagane, cola vina mai Tavua levu ga qo, cola vina mataqali, noqu yaca o Mika, qo mai Tabia Koro kei Top Line, vinaka vakalevu sara na sema mai, OB Asalaia Lefago. Ei, bula vinaka turaga mataqali, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi nikua. Meli na yaca levu, na vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi edaidai, mai Brisbane, mai Australia, Ronu Nia Litia Athlin kei Meli Junior, vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena yakavi nikua. Na vakabula tale vei Male Lili na Silasila, Male Kauta Resort mai na yatu Yasawa, na vakabula tale ga vei Savenaca Tagane, vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Na iqama Rachel, bula vinaka, Mere Kulava, vakabula tu yani vei Tau, marama Tau, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Na aua ni Suru na Belo, ei, vakabula tale tu ga yani qo vei Mili, sema sara tiko mai Texas ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara marama Tai na qaravi itavi mai Texas qo mai Tavua ena yakavi edaidai. Kalougata tiko na vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei Aprosa Kalisto, vakanuinui vinaka ena tauni Lada, mai Korovou, vakabula tale tu ga yani qo vei Maria Vula. Ei, bula vinaka, vakarau suka tu qo ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi edaidai. Mai dua na bilo, Savenaca Tagane, sa vinaka vakalevu sara, qai gunuva vata toka ga na Medaro, Defeni, Ryland, Sereka Taraba, qai nanumi vei Boso, o Ditui, o Rosi, o Beta, vinaka vakalevu na digitaka toka na wase ni gauna qo, cola vina vei Mela Neimila, kei Onisimo Tikicidre, dou bula vinaka mai Waikalou, Deuba, ena yakavi nikua. Jese Koto mai ke, kei na nona sano Sem Nabuka, vakanuinui vinaka ena yakavi nikua, na kena digitaki tiko na wase ni gauna ni vakadromu siga. Na aua ni Suru na Belo kei Total Energies. Qo me nomuni taucoko sara na dau vata voli tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. E na vakabula tani vei Sketch Rocco, vinaka vakalevu sara na sema toka mai qori, na baby Buati kei Sake, na baby Buna, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai. Ena yakavi vinaka nikua, na vakabula vei tinai Mere Mei, mai Naivucini, Naitasiri, dou bula vinaka na ilala dou sema tiko mai. Na yakavi nikua, John Kumar, mai Barara Valley Road, mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na Viti FM na yakavi vinaka nikua. Sketch Rocco, vata kei na vei Sula Radidi, Cagi ni Dela, Tovo Cagi, Coka na Dabea, John Kumar, Viki Nagata, bula vinaka o Vika ga ki Pula mai na Rewa mai Rakiraki, vakanuinui vinaka na yakavi nikua. Vakarorogo sara tu mai Dui Lomaloma Road mai Waila, na vakabula tu yani, Lucia Tinai mai Delasui, bula vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na vuku ni qaravi itavi na yakavi nikua. Bernadette Ivaga, loud and clear mai San Francisco na yakavi nikua. Na ilala ni Tavioka, Joe Olivi, o Savi Gauna, o Lagi, o Ragu kei Vani, ka vakabibi ga vei Nei Nai na yakavi vinaka edaidai. Viti FM, Vakadromusiga. Ia, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Saula Radidi, bula vinaka, dou bula vinaka vei Ela Delai, Cautata, dou bula vinaka mo dou, Lauvaki Junior, gole sobu tu ga i Sigatoka, na vakabibi vei draiva ni minibus, o Aseri Ratulevu, vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei Bernadette Tuivaga kei Wati Maravu Susana. Bula vinaka na valenikana, na Wati Maravu ni turaga Maramatai. Taisu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na valenikana na makete levu e Suva ena yakavi nikua. Dou bula vinaka vei Nita Batikula Vakatalai, kere me qai nanumi ga kina na sere ka tarava vei Batikula e bure rua ga qo, i Burotu mai Taveuni. E, dou bula vinaka mai Burotu, yasayasa. Vinaka vakalevu sara na sema mai, qai loloma tu yani vei tukana, vata kei kina na vuvale nei Lidia, vuvale nei Tata Ben, kei na vuvale nei, io, ratou kece sara o Buins, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi nikua. Adi Ratutui, ni bula saka, Vakabula tale ga vei Shirley Bolatagici, kerea me qai votai ga na sere vei tinai Ilisama Vanigi, Elisa, bula vinaka, tinai Oni, vei rau na vavavi tiko ga qo mai Yanuca mai Serua, drau bula vinaka. Tinai Mary May, dou bula vinaka mai Naivucini, mai Naitasiri. Qai kerea ga na sere qori me qai nanumi kina o keitou ena yakavi nikua. Dou bula vinaka vei iratou kece sara na ilala qo, Sketch Roko. Na loma ni koro ko Nabukaluka, Waimaro, Naitasiri. Qo ga qo i Doka, Naisuva. Dou bula vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Keitou vakabula tiko ga yani qo e Tomuka mai Lautoka, Samuela Tabakau, Seruaia Likua Mada, o Qica Sia Agi Adiqisa, kei noqu itau ga qo Ulalia Tagane, na marama ni Yasawa, ena yakavi nikua. Na vakabula tale ga vei Maciu Cerewale, dou bula vinaka, votai ga na sere ka tarava, vei Baby Shark. Kei tinai Nakuru Tuks Tadulala, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Dua nomu likes, dua nomu share, ko sa marautaka tiko ni sa kacivaki na yacamu, sarava live tu ena Viti FM Facebook page, share-taka nomu page, so na page ko lewena na live ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka vei Malakai Biu, kerea ga me qai nanumi na sere ka tarava me ratou me votai kina, vei iratou na ilala ratou sema tiko mai Ketira mai Moala. Malo bula, malo bula. Josese, bula vinaka vei Miriama Brown, vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko na wase ni gauna qo. Ni bula Shelley Bolatagici, Naitala, bula vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. With the vibe, always responsibly for those 18 years and above. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. E vinaka vakalevu sara Total na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Na Vakaraubuka kei Mika Qalo, bula ni sa vo e 10 na miniti me 5 na kaloko. Ia, ni Suru na Belo kei Total Energies, na vakabula tani vei kemuni totoka sara na draiva dau vakau lori. Veivakaleci tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai na draiva ni minibus taucoko sara ena yakavi edaidai. Vei Shelley Bolatagici, bula vinaka, vakabula tale ga yani vei Anaseini Kataiwai, dou bula vinaka na kabani mai Vitogo, Vunatawa mai Lautoka. Dou bula vinaka vei Anaseini, o Nano, Remi kei Josefa Sulisevu, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani. Sere ga tarava qai votai vei Gabriele Eremasi, kei Iva Adi Raica, kei ira kece sara na gone ni Vakativa Wailevu mai Cakaudrove, na veinanumi ni Maria Goretti e Vakativa Wailevu mai Cakaudrove ena yakavi nikua. Josese Roinima, bula vinaka mai, bula vinaka, vinaka vakalevu na veitokani. Na vakabula tale ga vei iratou na sema tiko mai Keteira, Moala mai na Yatu Lau, vei Malakai Biu, malo bula, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Golegole sobu ki na Sigatoka, ka vakabibi na draiva ni minibus qo, Aseri Ratulevu, na vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, vakabula vei Mudou L Delaia Cautata, kalougata na vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Varasiko Sautini, bula vinaka, vakarorogo sara tiko mai qo na tavalequ qo mai Lautoka. Sautini, Varasiko kei Kamu Seru, Vatimosi, o Malili kei Taitusi Tova, mai Waiyavi mai Lautoka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veiqaravi mai na siti ni suka kamikamica mai Lautoka. Na turaga qo, o koya e dua tu ga na nona ba mai Lautoka, oya na makete levu mai Lautoka. Drau bula vinaka, bula maleka tale ga vei kabani, ratou sema toka mai qo ena koro vakaturaga o Namulumulo, Vugale mai Tailevu, Cama Tabua Vula, kei Joeli Turaga, dou bula vinaka, Manasa Ketei, na turaga ni Savusavu, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ratou sa vura vei keda na matailawalawa na Cagi Mudre ni Delai Binovi. Matasere cavutu mai na koro vakaturaga o Natuva, Tai Vugalei mai Tailevu. Ena italanoa ni sere, se yaca ni sere qo na Sevu. Qo na Vakadromusiga, Suru na Belo kei Total Energies. Sa taura dina ga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live ena yakavi vinaka nikua. Ia au tale ga ni Suru na Belo ena yakavi vinaka edaidai. Nuitaki ni marautaka na nomuni votai tu yani ena sere ena yakavi vinaka nikua. Dua nomu likes, dua nomu share, share taka nomu page, so na page ka lewena me ra sarava nomu friends, na kena kacivaki tu na yacamu, saravi tu ena ivatavata qo ena Viti FM Facebook page. Maroroi tiko na bula, da na qai sota tale ena yakavi ni mataka, e au Mika Qalo.